Arengeta yubono asanyo maine maseye muikase county ya Nyamira tokomeno muri kito Job Mange bwo gutumanyibuna amenye be county ya Nyamira bwo igoni go bagikirio goiti wakuri chikerio abuna tokomanyibwa senchera yobo ikirano egende kindoge tageti satani yeshindwa kabisa. Maiga ye koti enene korwa okonacha gochiasa abantu balige chikonyomana omusacha asomusacha gose omukungu asomukungu gwancherwa korosia ebyombe nigo abakenya bagendrete korwa ebirengereri byabo ekinagote sipuri mukoti egento buneke basirire yeko gerense yakabanga nabo yaringe kurukare angano ne population tubwate Kenya angano ni ntuntoyo ime county Nyamira nigo egacha bamenyi bagikeria okonachokwo asebate banigo kolema mincha nekingi kero cyomogusi tokoriye lyase ruga yaito munantu omogusi minto mwanya getinge binte bimbi konyarekana pi umusacha gochikotwarana n'umusacha onde n'abasubati barororo tumekatakata kama wakisi kama mwanya getinge ense moyende mbate babono ntoliko chikotwara egesaku asengencho ekinyomo egati omusacha n'omukungu mongina tako nyomo monginonde kakingonyora wachukuru nitapata wachukuru namna gani serikali kie tutapata wachukuru namna gani hatutaki kujua hatutaki asa bande batwerabuna engane yeteliko chirana no kwegena kwa bakristo yauti botana tabesa twati konyoma na diki konyarekana kya sa yeto gotumeko bakristo abakristo muri bwat mangana kabira yuna musacha banyoma ndiki konyarekana koti ye koligeri bwanya asangirina ne abante ko kyabe chinsi chesko batikane tabiye pibanyirusi ya Kenya ase bateba abantu bare asenyomo egachi omusacha n'omukungu nabo batatware okoigwanana ina ambasi kaini baranyoma ne baratitula ne bobe igo bono mpaka neti baga konyara komende se barase kurwana bobe igo bono ichikeri ndia edete buya tatonde nona ngogo sibiri none chianga te konyarekana omusacha nago sibiri chianga etakere bono nende onyoro omongina anyore nde ensemo yende bateba nige koti abwatitiri chiko noyo lige chikori onchora tigabwatiri chiko yabwatiti ekiera wayegoteba nga freedom of assembly nero igobo nongonyi batagetenge genteki gesire naende tikibachiko gianchera tigabache injiri chiko kumetera se constitution ekiagera bona bakenya bangira abakristo abaisilamu mbangire tibinti ensemo yende mbasaba serikali n'abarayi kuligereria enganeye asoboime elinde techikoleta amakongu amatukabosyo gondo jenga supreme court ichikeri ndebati buya tikaligenda ga ali astiyari woterira nende aligeru buya mano na for example onde narororo morayi onde ronyomiro musacha onde atoro kinga na intuto manyere gabu kurwa se county Nyamira ginko reporter ya Ndizi TV Job